My name is Reverend Christopher David KANYENDA, Lady Pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Be proud of that God can spend moments and hours and days still in forest in search of you. Afuna onepo weekend. Afuna pakare proper handovers. You know what happens in Africa when one dies? No proper handovers. And mundu wa Africa mena mafa ada gira handover buno very few. Ngarali very few. Much of what people cry, weep, and trouble for pamalira muntu wa Africa kulira kuja nthawi zambiri sifo yongone udali naye ayi mukamvetsereze mena anthu amayankhula mwandidzidzomotsa mukachora mwachoka motele bwanji mwandipweteka mwalanga ine, all those words, mwalanga wanawa bwanji mwalimba mtima. Anthu ku Africa mafa anuake osavomera kuti apitayi chifukwa we are always living in a life where we cannot say bye. Ndi Yesu safuna zimeneza, safuna umapita without proper handovers. Wazungu libetu zimeneza. Kwazungu ndimuje munthu akamalira amalalikira ndi mchimwene wako pondana naye. And poyankhula ama no, it's well. It's okay. It's okay. Ine wina ndamvera chisoni dandaula ugende bambo wako amalira ipepa kuti no, it's okay, zimachitika. Ina banja sisa no, this happens. No, it's okay, he's gone. Life must we must carry on with life. It's okay. Is that too bad? Hey, kuno kosunganena kuti it's okay. Kuno mandiranga mandiga potani. Mandiga potani. Mandiga potani. Mandiranga. Malanga wanawa. Mangana kumbali. Sinalephere lina pachipatala paja sinalephere. Nalepera njine. Kuti numjoge nalepera njine. Paka numogwedeza muntu wakufayo kumgwedeza. Tukumbukira mayanga ngona atamwalira ndidalira kwambiri, and the Spirit of God came to me kundidzudzula. I was already born again. So be careful. Ningakupsere mtima. It is because nalira kwambiri. She was a very important person to me. Very important. Very important. Nalira kwambiri, and the Spirit of God came to me and said, be careful, I warn you. Kwa Africa. Now, Yesu alingati munthu wa Africa amene akudziwa kuti anthu mmasira mabala pochoka. And he comes back and says, no. Heaven is smart. Of course, I'm resurrected with smart body. And indeed he was smart. Mugawarenga mavesi in the Bible mati. No, don't touch me. I'm smart. Please, don't touch me. This is a glorified body. Glorified body. Don't touch me. But at the same time, yes, can you read with me John chapter 20 verse 19? John chapter 20 verse 19. John chapter 20 verse 19. Through 24. Let me read. Verse 19. John chapter 20. On the evening of that first day of the week, when the disciples were together with the doors locked, for fear of the Jews, Jesus came and stood among them and said, peace be with you. Shalom. Shalom. Be with you. Peace be with you. After he said this, he showed them his hands. A little side. The disciples were overjoyed when they saw the Lord. Again, Jesus said, peace be with you. As the Father has sent me, I'm sending you. And with that, he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. If you forgive anyone his sins, they are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven.
You know, this is a very important assignment Jesus is carrying. He wants to fix things because there'll be somebody to preach the gospel. And he must make sure that before I go to heaven, who are the first people for me to preach the gospel? Where are they? How smart are they? What is it that I go to heaven and I leave them just because I'm glorified? Let me go back to them. These are very important people. They participated in my ministry. And even some of them witnessed my suffering on the cross and my suffering throughout my life. They contributed. They contributed to my life story. I can't just say, I'm now glorified. Let me go. No. Let me go back to them and announce shalom. People of God, it's not just reading and communicating what happened. It's all about you and me today. What are we doing with our life? Do you know what Jesus is doing here? I'm glorified. But before I go to heaven, I come back to you to announce shalom. I was giving an example during the first service. There are people who resurrected you in this life. There are people who participated in your history, in your story. And you are resurrected and glorified. These are the people who paid for your fees. These were the people who accommodated you. These are the people who offered meals in your life. These are the people who helped you in hospital, including nurses and doctors. What about the teachers and tutors and lecturers? These are the people who contributed to your life story. And many are times when you are resurrected and then you are glorified and then you just never go back to the people who suffered when they contributed to your life story. Jesus did not do that. He comes back to the same people. Ndifake ndikwamikire ninu amene matupira kumunzi with your car, with your Porsche car, with your njinga ya moto, with your cell phone, with your jizungu, and then you come into the village and you say, here I am. And kubera ankolo imene mulipo imene maeratu maera inu ndinokudangarira mai wanu koma tuyera ata chimene tu ntauni anzatu maera. Yes, back to the people. Bless them and announce shalom on them. Ndimuja mumati ndani wina wamasiye ntengezika mwembetsa sokolo kulilongo. I'm glorified and resurrected, but you contributed to my life story. Amen. Ndizimona zitinaoma mupiye nacho tikungowavotera wawo apita kosichwe sosawa naso pano papa chisankho nchaka chamawa ayambapo ndinzepemphere nawo ndimakukondani mati nkuoneni udayamba utikonda liti utiona lero mati nkuoneni anangobwera chifukwa mulungu tungwa mkulu mulungu wakula liti mulungu banje kachathachi mulungu sadali wa mkulu wakula chaka chino mulunguyo chifukwa pafuna kumopa mulungu ifeso ndifope pempero udapita liti kuchalichi alufuna ati mumvotereso mukamvotereso bazaku. When Jesus was glorified, he goes back to his people and say shalom. Shalom is a word, it's a Hebrew word, the Greek, driven from Hebrew, simply saying peace, liberty, deliverance, protection, hope. Ndimuja mapita inu kumudzi nkoti kanyumba akasasulani sabata mawa ndubala malata. That's shalom. That's announcing peace to the people who contributed to your welfare. Ndimuja mmakumana ndi mphunzitsi wanu kupula male nkomoza kuti sabata mawa mukatenge suti ujene yakuti ujene shop yakuti namba chakuti shop namba chakuti mukafike mukanena kuti ndakutumani kuti mukatenge suti mutandiphunzitsa ndili standard 2 announcing shalom. Nainu simukukola munhu adakuphunzitsani sukulu ayi anga munkalipira nkoma mumangudutsa pa nyumba pa mphunzitsi uyo muli kunyumba kwanu mmakumana naye ali chituwire mumadalira kuphunzitsani olo kumpatsa kola ma units ta koma ndinopemphera mapemphera yani. Why can't you come to the people who contributed to your life story?
I have come, oh my teacher. Thank you so much for teaching me English. Pachizinkandivuta mkalansi chizungu. Lero chizungu machipanikizira pagome kuti anthu adziwe ndinaophunzira. Lero chipanikiza kuti pano kuti mkamaphatikiza kuchichewa nuwa sakumva chizungu. Ali ndikankhula chichewa pamene papande kuti ndayiphonya game. Poti muphonye game po ngati ife tikulemba ntchito pano lomankhule chizungu chambire. Ayi pano sitilemba pa ntchito munthu. Just communicate. Let people enjoy the service. So that was number one. The announcement of shalom. Back to the people who contributed to your life story. That is much important. Jesus did it. 40 days. Osapita kumamba. Ankara kala ine ndewasateka. After being glorified and say, yeah, osandandikira, so you know what? Sibuno kuti muzindimbira imbira mafoni, phone ne wapise kwambi office kwanga musema ndi kuti anthu 6 odi mukumane nawo msadabwere kwa ine. Achimwene msema umitse zinthu zonse niruma nkoma ayi. Ine wina ndamulondola panjapa tamthinitsa awo chimani kuti mukumthinitsira munthu uyu. Alisaforokoza bwino kuti akumane ndinu kuti awa mwayi. Kumana ndine ikakhale nkhani. Koma bebena wena samuonjeza wasi. Akho kuti ubwera kuti mati mudzera naye ndikangumva thupiru kangunyenyesa thupiru kangunyenyesa ura. Iufuna ndilodze tiwe. Iwo ubwera ndu matsenga iwe. Ifaka wachimana amakulimbana nanu pageri uri ukarani wabusi. Koma there is no way. No way kuti anthu mpaka anthu 6 uri akumane ndine. Munthu amboni nikakhala kumbuyo kwa chalichi. Nikakhala hapo. Huwa mwayi kuti anthu pana ari 6 uri mukumane ndine. Ayi, olo Mulungu atakukwezani bwanji. Mpaka anthu 6. Ayi, musamachite zimenezo a DC. Anzanu mandikana nawo ndendo nena iwo. Musamachite zimenezi. Kuti kukhala DC message for ya anthu. Hey, I like this boss. I went into his office about 19 years ago. He was a mayor wa mzinda wa Lilongwe. When I came to his office, he invited me. He dropped his big seat. Nkubwera nkudzakhala ndine in a very small chair. Say, how welcome. And by then I was not a pastor. About 24 years ago, I was not a pastor by then. Anachoka pa mpando wake, wakhala mpando wina, takulandirani mbali. Anzathu kukwezani bwanji Mulungu. Bosi tuti malamulo tambiri alifari tsopano ngokolo. Ti malamulo tambiri ayi. Ndunena inuyo. When God glorifies you, go back to the people. Amen. And Jesus announces shalom. Anangobwera makomo alichitsekera makomo alichitsekere anangoonekera kunguti basi kuwala kudanguti ngwe hayo moyo kuyimirira pakati pawo. Peace be with you. Peace be with you. Number 2, Yesu imene akuchita kuti allow me to confirm my resurrection by giving you evidence. Evidence is always important. That's why we keep receipts when we have spent. That's why we give reports. That's why we invite auditors. Evidence is important. And Jesus says, look, here are my arms. Look, Misomalija onan adabayo. Dala. Do you know to remain that Zoganalo yesterday be Misomali? But deliberately, God Himself squeezed Himself and become somebody like someone who is nailed on the cross, so that evidence is given and the proof is made. Because these are very important people. But I tell you, your children are important. You don't want to prove anything. No, these are very important people. When they demand accountability, please, what's at heading in Evan? Why are you asking for accountability? Ndarama ndizanga nchiro ndi mandeka uri ndarama zisizanu nchiro simugira noka. Pali muntu wina amajaba amatsuka mbali amagasefa ufa amapita kumunda amata amasesa mnyumba simumulipira nkoma. Fa wena adakwatira malumo kalemba uje no nchito basi kukwatira. Zulu nali mapoziro ya nyamata olowa mbanja kumene. Nde mafuso kuti iwe uli kumfunira njo.
osati nena bwino chilungamo, nena chilungamo. Chifukwa anyamata wena amafuna akwatire kuti apeze ochimani. Chifukwa opuma kapeka ndalama malipira ochimani. Awu ndimafuna mkazi kuti azikhala pa khomo, ndifuna mkazi kuti azikhala pa khomo. Iwe mufuna munthu oti azigwira ntchito yokudya virani, aziphika malo lemba cook, mukalandira munthu ndimalandira ndamazanga, ndimalandira ndekha, ntchito mmagwira ndekha. Are you saying the truth? Kuti ntchito mmagwira nokha. There is someone in the home. And paranthu ena amati nakazi anga ndiujeni goalkeeper. Are you serious? Is your wife goalkeeper? 17 years now. Maya amene uja madzuka mama. 17 years now. Maya amene uja madzuka mama. Mmanja mdayirufufutika nukuchapira majinsi. Ukadagona yodzuka kale kuti ukumbukupira kuntchito iwe. Kukuphikira nkati. Maya amene uja mpaka namasuta foja osamufuna. 17 years ali in kitchen. Do you know kuti utsu umene uja ndi foja? Pakuthaza ka 70 akamuyesa mapapu. Achipatala kamufunsa kuti do you smoke? Munthu oti sasuta nkomo. Then ukalandira ukuti ndizako ndalama. Ndimagwira ndekha ntchito, musamandilonderonde ngati mmagwira nawo. Ku office ndimapita ndekha. Are you sitting here? And this is what you say. Kapena nditsike ndibwere komweko. So we have people in this life. They always contribute to our welfare. And these are very important people to our life. You are a father because you have children. You are a mother because you have children. Osati ine zamwana ndibe nchina sindisamala zamwana. Zamwana sindisamala kapamba wapambala ongobwera udzakhala nyumba mwanga. I don't care about the children. I feed you. Ena ino makuopani ifo ya wana wajatu. Ena marakaganiza kuti nyumba imejura ukachole usiku. Koma tsuno kalimbe na ali ndatsikana sikisi amakhangara nyamata opampa. Mbava maganiza katatu mbava kuti koma nyumba imene ije palibe kanthu mulibe munthu wamamuna koma atsikana aka amene aja. Tikangura ine ndikalowa amene moja nkachola chisawawo. Namamboganiza katatu ali nyumba mulatsikana 5. Ometa mbali sunga ngurulo omo chisawawo ma. We have people who support our life every now and again. And Jesus knows about this. Hence his delay 40 days before Ascession, because he cares. Also, promotion also go back to the people. And Jesus is doing that. Not only that, what Jesus is doing now, he says, no. Now I have confirmed my resurrection. I have announced the shalom on you. Now look at this. I charge you with a responsibility. As the Father sent me, so I send you. So I send you. Amene wandeti mati ujena amene wao ma handover amene wao. Proper handovers. Mmozi nkafunikira ndimene mazima angochitika pankafunika munthu asadafe achite handover ku anthu amene adzapitiriza zinthu zake. Ndipo kwa Afrika kulibe ma handover. Munthu amafa asadachite handover. Ndipo kwa Afrika munthu umalephera kuchita handover uli ndi anthu oti kuti akadatha kukhala kumachita on your behalf. Ena inu muli ndi ana akuluakulu. Anzeruso. Focused. Visionary. But you don't trust in them. You can't even share anything to them. Inu noma ku workshop, inu noma ku ntchito. Inu kampeza munthu okalamba ali pa workshop matani, ngandibele, mese muli ndi wana, ngandibele. Ana mpaka na mwana adandipeza kuti my dad cannot trust in me. I'm smart. Abusa I'm smart. Ina also ndiwe mbala, no I'm smart. Koma kuno ndi ku Africa. Kholo lilonse mwana limamuonera kuti ngoko babasi. This child of mine will steal from me. Bas, that's an African. No handovers. Bas, anyamara bas mango kala yonji. Abambo awo jiri yose oka. Akatopana zosu yambulalata yomwewo. Nusauka ndeka. Nugwira ntchito mumangu kudya pano.
You don't delegate us. You have no trust in us. You can't even train us in what you do. So Jesus is saying, now, as the Father sent me, so I send you. I send you. I was looking for this proper handover. I was not supposed to ascend to heaven before I charge you with responsibility. Go and serve. Not only that, Jesus is saying, now, let me anoint you. Let me anoint you. In the Bible, you have to be empowered. Go and serve. Do you know kuti anatu ndi mabanja atu amasowa oxygen, amasowa mphamvu, amasowa mawu ochokera kwa makolo? Do you know that the subordinates, the people we lead in church, wherever, amafuna rujilimbikitsa, amafuna oxygen. And I know you have observed. Nasi nakalalikira muntu pano. Dala mapira kutsogolo kukayankhula kuchemerera. Oh, this Christ-centered message. Pena nagoletsa komanga simwana. Christ-centered message. Wow. Because these are the people who need oxygen. Common highs was a trash. Dino jitsiri. Oh, palijani jimene majira. Oh, every now and again. Ndibewa anaine. Huh? Ndibewa anaine. Chose alugujara kuti ndibewa anaine. Chose janapiga rundu anomwe. Aluguja ndibewa anaine. Juno anamchapira tu mwana wake wa mkazi wamchapira tu. Auvalu ine ndibewa anaine makumbiro nzanga ndibewa anaine. Yes, akuti receive the Spirit of God. Receive the Holy Spirit. Utampesa mundu kovaga aunena kwa wana wake. Receive the Holy Spirit. Unena wana wake. Receive the power. Shalom on you. Shalom on you. Go and serve. Go and work for this family. Go. Zambiri sizimeneza. Zambiri mudate ngoma wanu ubusaku ujene uyotsibweno wanu momwemu mudachira kwatenga makutu omwe ugalu. And these are the do you know these are the very important people amene machira zimenezi anthu amene sadzachoka moyo mwathu. They are there for us. Mutatafasho church idzakuyiwalani koma wana anu be there. Your grandchildren will always rally behind you. Mudanyoza mudanena kuti the church is smart, your children are very bad. Church idaku mudatafa church singakuimbireni sofoni koma ana anu nomwewo amene mane kuti they are useless. Ndamene ali ku kitchen for you. Ndamene azikakhala pa bed kuchipatala muludwala for you. Omwe ajambawo, omwe oyipawo, omwe othaitha mabanjawo, omwe manena kuti sali simatiwo. They are the same people. Amene azidzalira omayi chifoma lero anthu enanu olira azidzechepa palibe chifumu libe mtundu. Ukamva omayi udzikuti wakenda ameneyi. Wonse lukanguka mbirana jingowe maseka mamakamba zachipani. Wasadzafa chaka mpeni. Anthu amanguka mbirana zachipani zokha. Olira mmodzi omiyanga manzi kuti ndi uyu. The same person you called useless. Omayi onzi kuti uyu wagenda ameneyo. Ajasi mari wamane kuti ina ndimakumbira ine ndibe mwana. Ine ndibe mwana. And you look for anthu ndimakumbira anzanga ndana smart. Pamaliro pano adzakhala kumbuyo patali pa phone pa Facebook. Alibene zonse nchiro pa Facebook basu jambula kwa bokosiro kuti aonetsa anzawo. Koma wina azidzara agogo kuti ndameneyo. Wagenda mzukulu wagenda ameneyo. Why am I communicating this way? Coming out from a small box. Don't see scriptures from a small distance. Magnify it. What is it that Jesus is delaying his heavenly trip? Because he has got the people he knows that are important throughout the history and the future of the gospel. Peter and his friends. Number 2, the concern for the doubting Thomas. That's why he remained. Because when he first appeared to them, Thomas was not there. And then when you read on John chapter 20 verse 26 yourself, Thomas is allowed.
When Thomas was not there, Thomas doubted about resurrection. And Jesus said, hey, you continue to delay my trip to heaven. I will not go until I meet Thomas. Because according to my vision, Thomas is important. Amen. And I know mulindi antu manyumbamo amene mumaona ura mwana uyo ndamene ali woukira uyu kutsutsa yiyonse. And then you say, I know that if you mulugamo, osatuluka munthu. Osatuluka munthu. Take trouble. Explain more. Explain more. Take trouble, take time. Osamutuluka munthu ayi. Amechidamtuluka chifukwa zake onse woukira ndamene ucha. Kutsutsa ndimauza mawati ndaza 20 mzatuina tikakumana zibuso ndi misonkhano yazi zathu ndiyena amene sabuso tikakumana tonse tikamayankhulana pazina amene akatokweza dzanja ndikutsutsa basi. Kutsutsa basi. Inunso muli nawo maofesi. Akankweza dzanja madziwiratu. No gospel. Madziwiratu ongokweza dzanja no gospel. No hope, no shalom. Mpaka na chipese choyipa chorayankhule. Olopa bwino poti anthu akwayankhula na bwino. Ayesetse mpaka na yankhulepo choyipa basi. Hayi tinabwera unatiruma kuti upatseni ufau. Kuyankha ayi mukatipeleke moni mukatithokozere poti patsa ufa lero tikumbuka saka zasezi tikumbuka lero. Fusanga kwanise gospel right? There must be something evil. I remember this other time I went to when I was visiting houses. Ndinapita nyumba ina. Then tajeza ura tathokoza ura busa mabwera lero. Pamene ine mbuyo ku nyumba yanga ujene mpanda wanga udagwa. Koma simudabwere. Lero mabwera ndi ayi momwemo. Thokozebe kuti lero mabwera. Ndapita nyumba ina kuti tathokoza kuti mabwera koma kuti pamafunika kuti muzibwera pafupi. Mabwera pafupi chifukwa ndimamva kuti mumapita makomo mwina mukada kunoko mukadakha kuti mabwera kumwina kawiri katatu kanayi. Ufuso kuti atsogo mulipo nokha secho sei wadi. Koma chifukwa kuti sangakwanitse kukhala ndi gospel. At least there must be something bitter. Chifukwa alibe shalom. There's no peace in his life, in her life. Kali kwasika nkulidwebe koyipa ndithu basi. Jesus said, shalom unto you. Ndipo chachiwiri chimeneji Jesus says to Thomas, stop doubting. You are important to me. It's important that you understand what I'm doing. You know, we have got people, I mean, they are always confused. Zabwino lopa banki mkonde paja kuwerenga ndalama kuti kugawana lineyo ndili chofusa. Sundu zimvetsa mene masama endera. Ufotokoza kawira alaye komeneyo nsaname ndamba ndapita nkamba ndadya. Ndidzitolere kaye. Aradze ira understand mene masamu ayendera pa banki mkonde. Always confused. Always confused. Lelo muntu mofusa ripoti la msonkhano wa mai wa zaka zitatu zapita malipoti mujadaperekedwera muno mucha. Akuti ngati mufuna msonkhano ndalama mupereke kaye ripoti la msonkhano wa mai. Always confused. Mundipatse ripoti la basi lelo. Malipoti adayitu topa na wanu funu gwana malipoti upereke. Chambire malipoti ma documents ali ku office iku. Atsogoleza kubwezera ndama zanu tsiku lina. Ura inu musatitopetse pa chamdapeka zingati kwa yani. We have people always confused. Ndipo ndune nazi mdaziona ino maofesi mmagulu mdaziona. Ufika nandu pa banki mkonde kuti bwanji ulendo winawo tisakhale na gulu limodzi. Kapena tawerengerani zawo mutapatsa. Always confused. Olo mufotokozere bwanji. They are always confused. Jesus says to Thomas, stop doubting. Come. Peace, maba. Peace. The Thomas akurambe wanga ndi mulungu wanga. Now you have believed. Samogaigiri. Uzikhulupirira. Koma yotsiriza nja. The concern for the church. Jesus has got concern for his church. Let's go to John chapter 21 as we finish. John chapter 21 verse 15. John chapter 21 verse 15. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter,
Simon, son of John, do you truly love me more than this? Yes, Lord, he said. You know that I love you. Jesus said, feed my lambs. That's a concern for the church. Jesus said again, Simon, Simon, son of John, do you truly love me? He answered, yes, Lord. You know that I love you. Jesus said, take care of my sheep. Number 17. The third time he said to him, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt because he just asked him the third time, do you love me? He said, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said, feed my sheep. That's a concern for the church, a concern for the flock. Someone must be tasked. Do's, the Simon Peter, the church. Come, let's agree. Peter, tulutsa identity card, tulutsa ID, national ID. Timvane pano, tilemberane. Kuti ine ndipiredi kumwamba. Urumiki umakhala ndomusira. Auze nazanu kuti wakusira nurumeke mulungu. Urumikira mulungu sanga ngokusiya popanda munhu ngwana kati makandile gas station nchifakati makhala maina uri auje mulipo onanga wamangusiya posadziwi kunde sira yani isizite amene ali nalo apereke uyali nalo ngati ali nalo apereke ono pano yobwena kukhala mapemphero uyaufuna abwere uyafuna osono bwera nkoma ndi muchiti mati inu mdzakhale komvina inu nkhope yanu sitidayione kumapemphero sabata yatha timakufunani ndiyama ngati kumapente abusa kupendera mandziwa rali yesetu yobwera kuchaichi dzulu sadabwere sabata yatha amayi tinakusowani amkuloma uzimu amayi tinakusowani sabata yatha tinakusowani simunatilimbikitse sister if you were not there. Yes, because you are equally important. Jesus says to Peter, please, let's agree. Simon, do you really love me? Simon said, yes, I love you. Banju dandigana pamtanda. Banju danena visundidziwa. Take care of my flock. May God bless you. May God richly bless you. For Jesus, you are a generation at the heart of God. Very important. And 40 days before Ascession. Because of you. You are so important, so unique, because you carry the gospel. My implementer. My implementers. You give time to the implementers. They are always important. Because you don't pay attention to the implementers of your ministry, of your office. Take time for the people. Share information. Talk to them. Show them evidence. Allow them to prove. Because these are the people who will be carrying the agenda. Amen. Life experience. What do you do when you are a boss? Why allow a boss? Do you think Europa Gary is going to contribute to boss or no? He contributes. He provides security for your company. There is no way of saying in the banner, go to the people. Share the information. Talk to them. And this is very important. It's all the night and Azanga Van. Naya Mbira about get you vested. Taking time Kula Baja. Kenaga number quite a number goal. Lagula goal. Zinas to do Zanabuno, Mona Muzira Banjo. So one bets and a mirror, you want bets and a mirror, you want bets and Kenaga, Bassi, Global Fort. We are a community. We share information. Why are you doing this? Apa to run up, to low up. Teti Bolero. How do you small on Zamzak? Abusa? Abafuno was up in yes. Abadi was up. In Usaba was if first of a minute was a minute. 2 on 2 was a minute. This is the Yida Swiss. Is about the day up. Como Kwanguka Nazoeka Zandani, Podisi Gigabawek. You need the people in this life.
kutsogolo kumbuyo angakhale kutsogolo kumene lidzakhala. Hence the day of Ascession. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.